Chibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Chibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Chibai o hani kothoma swinairok buphuru. Bai kisa tong sio. Tabuk dibor dam 11. Nwchini salmari o hatai kotor Bormura hwnjagwi Tripura hasteo sinijak tongo. Obono tini kebeng laijak. O lama o asugwi lama bathak di gari gura yang tei maliya mal thuma lailiya hinwi tini uansulai tongo. Aswk satung kwprapmo umor chakra wngwi umor khakchang se kwbang lai thangkha. O umor chakra tabuk oro bong mothano twinai oro sikla theke jara mothani umor jotono chukjak umorni borok tini oro kuthum laijak. Tamoni bagwi kuthum kana? O hasteo aswk kusung kusung tong phaimani o lamano tini tongwi kebengna nangkhana. Nwngbo siya, angbo siya, tini dibor jorao oro chaya nwngya khe sagwi yongkha warjagwi tamungwi tongnani nangkhana. Tamungwi Tiprasarok simi oro chirikhokna nangkhana. Aboni kok sabo wansuknai. O kothoma wngwi sajakna bagwi tini obo hai wngkhana. O kokno sabo wansuknai. Hani bagwi chwng tini nokha oro sai sai lukurok bongni bana yago twi laijak. Hor hopung tini oro thampui yongkha bai walai lainai. Thampui yongkha bai wasrepjagwi, thwi sopori chajagwi tini oro tak phano borok kutukjak. Dam bwswk tongnai borok. Borok khoroksa bwswk tektok khai mannai. Abo tini oro tektok khainai tongo. Satung kwprapmao borok mungsa kwrwi. Khwnai naisik naikha hwnkhe bole black and white se bangkuk sio. O black and white no wansukmani jora wngkhana bole na. Nogo bathagwi tabuk mai tulo phano sai bathak tongnani jora wngkhana. Tabuk phano bathaknani jora kwrwi. Tabuk phano Tipra rokno twi chirikhoknani bagwi bo oro sok paijak. Tamungwi wngkhana. Auli kotoro tongnairok milik sadrop wngkhana. Wng borok rok khe milik sadrop wngya. Nasik naikhe semuk bamuk somper bamper mang chwng sai tong sio. Bongni bagwi sabo kok sanai. Haini bagwi da. Bongni wansuknani kokno saphorna bagwi da. Tini o borok rok borok sok paikhana. Haini bagwi chini khoroksa o thwng kwrwng NC Debbarma umor chakra haiphano mung ma khuka. Bini twi chwng kok silaino, sai malaino. O takhuk rok tini o tong sok paikha. Norok naitungni choyawi-no nokni awai nukhogo chini yara chini. Kangno chakhokra nini umor chakra chwng sugwi thangkha. Tabuk phano se nwng haba yakarma yagulo bo Tiprasarokni manthai, sokthai, chwng biyal wngwi tongo. Swkaknani nwng tini ro IPFT motha hinwi khai phaimani. Tamungwi lama kasua. Omo to chwng tini oro lal lama, National Highway 44, eba Assam Agartala Road, chwng oro Bormura paharni ekdigi hwnkhe nini yango Chombonagar, tei onyodige hwnkhe nini ayango Hawaibari, ni kwcharni Bormura, aro no chini mo lahar lama kasumungni andolonni kormosuchi chwng nakha. Aboni loge loge Tripura o je rail line tongmani, ekta no rail line, aro bo chwng Bormura paharni borok borok no rail line bo chwng abo chini kasukha. Tini 22 tarik phung 6ta tamani logi logi no chini mo rasta roko kebo photo oro abo chwng chengsaka jati musungwi andolonni subo suchona khaiwi tabuk dibor khekkano kintu mo cholinai tini hor aiwi Khwna phungni 6ta porjonto mo 24 ghonta ni rasta oborod khwlainai. Chwng IPFT kwtal khaiwi teisa songchak phimani yagulo ekmatro dabi tisaka Tripura rajyo o, Bharatborsho o, Bharatborsho ni baireni antorjatik khetro o je Tripurani Adibasi jonogosti, jeta tabuk indigenous people hinmani, borokni ostitto biponno wng tongkha. Borok teibo bosor thangrwkhai, jug thangrwkha bongni ostitto teibo biponno theke teibo biponno wngnai. Borok bong koimasa komwi thangkha. Ai hinwi bongni tongthai jaga thai khaiwi ekta ma khainai. Ei tongthai jaga nischoi khaina bagwino bini dorkar ekta ha, haste. Tabuk sara Tripura no Tripura rajyo. Sei nini Mahabharat ni jug hoite arombo khaiwi oro Tripura rajyoni bini itihas dirgho 5000 bosorni bisi itihas. Ei itihasno rwgwi naikha hwnkhe Tripurani oroni je bororok Adibasi jonogosti, Poncho Tripura, tarpore hwnkhe nini Halam, tarpore Rupi, tarpore hwnkhe nini muko, tamni Mog, Chakma, joto twi chini je porompora, chwng oro bachi tongnani bagwi je cheton khailaimani, abo o chwng ADC mankha, onek thwi kuchukmani yagulo, onek andolon khaimani yagulo, ADC mankha, ADC ni man bokjakha, manchitro khaijakha, bwskango tongo manchitro. Abono tabuk khai chwng naio, abono purnango rajyo ma khaisinai, bai himale Sixth Schedule ni mutabek je aro je khomota rijak tongo, o Sixth Schedule ni khomota bai, Sosto Topsili ni khomota bai, Suru Tripura ni Adibasi jonogosti ya, jekhane jekhane Sixth Schedule tongo, o jagani Adibasi jonogosti rokni bongni chahida, bongni je naimung, abo puron wngmaya. Aboni bagwino chwng nukha, chini protibesi rajyo Assam, purnango je agini obibhokto Assam tongmani, ei obibhokto ba Assam hoite aro Sosto Topsili elaka tongmani, nini tabuk Garo Hill District Council, Khasi Jaintia Hill District Council rok tongwi mani. Abo tabuk motha wngwi aro nini Meghalaya purno rajyo wngkha. Tar ortho mono, jekhane jekhane Sixth Schedule wngo, bo tongo Bharatborsho o, sekhane sekhane no Sixth Schedule ni abo hoite upgrade wngwi, teibo unnoto wngwi abo purno rajyo wngo. Meghalaya aboni proman, Mizoram aboni proman, Mizoram bo ekta Sixth Schedule elaka tongmani, tabuk Mizoram full fledged state, Meghalaya abo bo tinta district council tongmani, abo tabuk purnango rajyo. Hwnkhe tin bobo, jekhane chini Sixth Schedule elaka hinwi man borjakha, se 1979 o no. Aboni pore tabuk khai ei Sixth Schedule elaka tabuk abono upgrade khai, unnoto khai abono purnango rajyo Tipraland khainani abo simi se mokho. Abo khe buji mano. Abo khe no gonotantrik dabi. Abo khe nongni songbidhanik dabi. Abo khe nongni abo kono ekta nini sampradayik dabi ya ba. Abo bichchinnotawadi dabi ya ba. Nong abo chaya. Nongno jati, jonojati bisingo oro nongni bibranto tisunai. Bo bisingo songma tubunai. Atwi hinwi bishesh khlai CPIM, Gonomukti Porishod, chini borok abo ari khe borok chwngno kok silchao. Opoprochar khaio. Chwngno domon puron khaio. Thanai 2-3 bosoro CPM ni gunda bahini, cadre bahini chini borok jebhabe akromon khaikha, ugro akromon. Sei Sabroom theke Dharmanagar porjonto jekhane jekhane tabukbo sei akromon khaimani ei thwi si ransuya kho chini bokhorokni, chini bwsakni. Hai khe borok akromon khaikha. Kintu IPFT bini jubo somproday, bini chhatro somproday, chini takhuk bukhuk chini somproday, chwng kha lokha. Chwngno chini borok latha latha tisakha. Bokhorok swbai rikha. Buwa swbaikha. Kintu chwng buini thani boni uporo proti akromon chwng khaiya. Bai himale borok buji thung. Samni uporo borok latha tisa. Samni uporo akromon khai. Nini bwsa, nini bwtwi, nini attiyo sojon, nini no bahan, nini no bongso porompora ni ekoi bepar. Tamni bagwi amo andolon bo tribal thangnani bagwi, indigenous people thangnani bagwi. O indigenous people nwng khodo khobja, CPM, nwng je nwng tamo hinani JMP, nwng khodo khobja, khobja. IPFT bini sohojogi songothon je andolon khaiwi tongmani o phol bang akai. O phol IPFT simi chanaiya. O phol nini Congress ni, Communist ni, BJP ni jotono chanani. Aboni bagwino takhuk bukhuk norok jara nini BJP ko JMP khai tongnai, CPM khai tongnai, uansuk sidi. Saboni uporo latha tisa bondo khai sidi. Khaibo khaijak. Chini o bano CPM ni Gonomukti Porishod ni sikla chalairok, Gonomukti Porishod ni potaka, lal rokto potaka khibiwi chini ei je kormo kwkhwrang potaka o haphaiwi chini wngwi vote o bachawi bono panchayat ni, bono panchayat chairman, vice chairman, member wngwi. Aboni bagwino CPIM, Gonomukti Porishod, IPFT ni kirijago. Agami dino IPFT jebe yapri kodom barokha, abo tai chwng kasui maliya. Abo chwng tai kasui maliya. Ei kasui maliya wngmani yagulo chwng borok bai hoito compromise ma khainai, hai kai bong lama chwng khola khai ma risinai, borok a goksinai no, o manosikota o borok ma thangkha. Aboni bagwino ei tinini je 24 ghontani rasta roko, rel roko andolon, abo chini thanai salrokni, thanai bisirokni je andolon, aboni ekta kwtal khai aro khumni malao tei kisa aro nini khum subjakha. Abo khumni mala wng tongo, gonotantrik poddoti tei je bini wngkho andolonni aboni choli tongo, abo agami dino bo mo 24 ghontani rasta roko, rel roko paikha hwnkhe agami dino teibo lottor andolon wngnai. O jaga o tei lottor mongtoni Tripura ni 12 lokho, 12.5 lokho tribal sibiya. Sara Bharatborsho ni kuna kuna o tongnai 10.5 koti tribal IPFT logi tongo, Tripura ni Adibasi ni logi tongo, chwng wana kuchuk wngwi, borok bai chwng bai oikomoto wngwi, borok bo aro Dimaraji mannai, borok bo aro nini Gurkhaland mannai, borok bo aro nini Bodoland mannai, borok bo Vidarbha mannai, borok bo Bundelkhand mannai, chwng bo Tipraland mannai. O oikomoto andolon wngwi sara Bharatborsho abo chwng kwrwng tongo, abono kasui manani aboni kunu shokti kwrwi. Aboni bagwino chwng asabadi, chwng tini oro o machaya, manungya, mathuya, oro o thampui, joto kisu sojjo khaiwi, ei je chwng aro chwng 24 ghonta ni je oborod andolon khaimani, bo andolon hobby success. Somosto media, somosto political party, somosto prosason, chwng nukha, 22 tarik tabuk tin dibor wng thangkha, boni andolon sompurno 110% success. Jonogonni chini bokhorokni uporo, bokhorok saka boni yakungni ashirbad, boni jila, boni je atilwi chwng abono chini bukhugo tisawi chwng agami dino chini bokhorok kheng kheng khaiwi chwng chini yapri kwrak khai chwng agongnai, agongnai, Tipraland tubunai. Norok aboni jobab ma rinai. Tipra rok chini hawa tatok de. Chini hana yakar de. Chini manthai yakar de. IPFT long live. IWFT long live. Chini hano kebengde rok chini hawa tatok de. Chini kori jaka wai chini bodolo phaibai de. IPFT long live. Tipraland mansinai. Chini manthai Tipraland. Chini manthai Tipraland. Kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de. Salmari o, o Tripura haste o Tipra bosongni bororok bongni manthai manna muchungwi Tipraland hwnwi sanlai tongmani, tangwi Tipraland sanlaikha. Abono chwng silainai, sai manlainai. Haini bagwi borok o haste o kwrwng tongnai Bharat haktor bai kwrwngmani 44 lamno sini muthup laikha. Borok aro achugwi sitting demonstration wngkha, sitting strike, road strike, lam kasulaimung tini panda khailai tongkha. Abono karwibo lama hwnkhe kaisa borokni langma wngya khe bo je bubak hwnjagwi tongo. O je bubakno suda se borok bebakno kasui rwkha. Abono kasui tongmani yagulo bororokni tong kosong wngya khe ba o hasteo tongnairokni twma wansa twma Tipra twma bosong kwbangma bosongni bororokno malkhung bai thang phai kha tini bo kebengmung wngkha. Haini bagwi tini oro o busy line wngya khe ba train, malkhung kolok thang phai khaimani abo sudu se kasujak. O IPFT ni bodol rok Tipraland swnamnai hwnwi sanlaimani, Tipraland hwnwi tonglaimani, tini oro sikla phan gwnang aswk wngya phano 70 ba 100 borok le tini wngkhana hwnwi chwng khanai mankha. Haini bagwi tini o rail road wngya khe ba train lama obono bo borok tini kebeng laijak, muthubwi tonglaikha. Saimanya, sichukya o Tiprasa rok ba tamungwi kusung kusung sara 41 borok oro bugra wngwi ha mwrwk langmani yagulo bo. Wng Tiprasa rok tabuk le lama kasui se bongni manthaino sana nangsi. Tamungwi borok sanani nangkha, tangwi lama kasuna nangkha, lama kasuma bai khe borok mannai, saboni thani mannai, lama kasuma bai borokni se jwngjal wngo hwnkhe o jwngjalo sabo supungnai. O biyalno sabo kakhoknai, haini bagwi oro Tripura hasteni bukung bara hwnjaknai, Tiprasa mukchak hwnjaknai rok oro chwng nukha. Borok oro hopung hor kolokma thuyaui oro thampui yongkha warjagwi bolong kuthukma o khe tini lam kasulai tongmani. Aboni bagwi sabo kok sanai, bini bagwi sabo wansuknai, o haste o sabo tong bini kokno chirikhogwi sanai. Nwng le sina da muchung, saimana da muchung. Oro dol bodol thwng kwrwng rok, baksa kebengo, baksa gothokjago, baksa gwdaljago, baisa nathokjago. Bui khelo Tiprasarokni tongmungno nugwi mwswk mwnwi khena, yapha khorobwi tongthokjak khena. Nwng khe tabuk so oro mukhi khagwi nwng tabuk oro lama kasulai ma tongo. Sachung prapma bolongo twi ma nwngya, bohok ok bukcha khainai, aboni kokno sabo swinai? A kothomano sabo sanai? O Tiprasarokni kothoma hai khe mangkha tong sinai. Haini bagwino phade swngnai le borok tamni bagwi o lama kasulaikha, abono chwng silaiano, boni kothomano salaiano. Long live! Long live, long live! Marinai! Marinai, marinai! Lama rel kasumung chwngno Tipraland marinai! Marinai, marinai! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tipraland marinai! Marinai, marinai! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Ni mung le tamo wngkha? Ani bumung Ajit Debbarma, ang Simna, 1 nong Simna Kendra seat ni ang Purbo Tomakari Village Committee ni president. Tangwi sok pai? Ang bishes kore phaimani hwnkhe chwng miyani simi phailaikha tini miya 21 tarik, mane 22 tarik hwnkhe chwng eko phung 6ta ni simi no chwng lamao achuk laikha. Khe chwng oro phailaimani uddesho wngkha chini o ADC hao, ADC ni bisingo chini ADC ni montri CEM Radhacharan, Sir Radhacharan ni netritwe 10,000 wanjwi rokno chini ADC bisingo danani bagwi borok kok rijak rok hwnwi abo chini IPFT ni chini ojoma rok chwngno sajak. Abono boddo ma khainai, plus chini o Tipraland andolono chwng jesa khe bono chwng adai khaina hanai, adai khaina hinmaya hwnkhe chwng nangkhe chini sakni thwi rwnai chini langmano chwng mohaino chwng chini langmano chwng kochok ri kwlangnai. chini bobisot next generation tei chini bwsa bwtwirokni kusung kusung borok kaham khe tongwi thangnani bagwi chwng aboni bagwi chwng o choba o nongkhorjak, bongni thinangni bagwi chwng swlamwi kwlangnani bagwi chwng o Tipraland andolon khaimani chwng Tipraland maya hwnkha khe chini bobisot kunu tongglak. Chwng to tabuk tamni hwnai chwng to kwbangma chwng songkhalogu wngwi thangkha ba minority o thangwi tongkha. Abo chini jottono chini o 12 lakh 16 hajar kisa bisi borok tongmani abo jotono kha thonwi kha baksa khai jotono chini Tipraland ni andolono nongkhornani bagwi chini Tipraland no swlamnani bagwi chini joto ang ani Tripura hasteni joto ani takhuk tei bukhuk song ani ma babani soman takhuk bukhukni soman ani se kusu okra rokno ang jotono no ani khapangni hamjakma tai chibai yapharwi ang borokno koijao chini o Tipraland no chwng swlamwi narwk maya hwnkhe chini bobisot mungsa chwng kunu khai kwlang manglak chwng kwbangma komornani digo thangnai chwng komori plus komori bo thangnai chwng o Tipraland no chwng adai khe kwlang maya hwnkhe. Obo rel malkhung lama kasomo wngya khe ba bwrwi si bwrwi jatiyo wngya khe ba o hasteni kotor lama kok laharno lasulaimani bole nwng o Tripura hasteni swkagwi o ADC area no Tipraland hwnmale abole manya diba lama kasuma sing bai? Abo lama kasuma sing bai au manya, tamoni bagwi hwnkhe chwng tabuk to chwng twrwk twrwk obo hai kheno chwng kwbangma andolon phuarwi thangnai. Nakhai kwbangma jaga chwng Delhi o thangwi tongo, kwbangma jaga chwng teibo nangkha mani se teibo kotor choba o chwng teibo nongkhornani chwng jotono tiyar, jotono kha thonlaijak. Je Tipraland maya sak chwng kwbangma teibo chwng kotor kotor songram, kotor kotor choba o chwng teibo omo hai khai thangnai. Tini obo hai o lamka sumungo kebengmani lama hwnkhe to borokni langmani bubak se hinwi hwnjago. O langmani bubakno se kasui tongo hwnkhe norok IPFT khainai wngya khe ba o Tipraland no hamjaknai borok rok se oro tini kasu pai phano kubuni borok rok le kasu paiya. ADC bisingo bo dal bidal borok rok tongwi tongo, wanjwi bo tongo, Tipra tongo, kwbangma se sai se sabaiya. Borok khe ba nongno Tipraland no borok khe chajakya da wng. Tamo borok khe ba phaiya tini ton ro bukung bara Tiprasa rok simi ba norok tini oro chiri khok lainani nangkha, totra totor kichik lainai chaya nangya thampui yong kha warjagwi tongnani nangkha. Aw, kwbangma je tabuk ancholik party ni bisingo ba ruling party ni bisingo borok salaio IPFT rok sontrasbadi dol obo hai rok hinwi kwbangma borok salaio, kintu chini borok rok bujiya siya ni bagwi buini borok bai buini jati bai chukili rijagwi chini kwbangma sikito neta rok kwbangma no oroi poroi kahai wngwi tongo, kintu obo thumjaknani bagwi chwng obo hai tabukni simingno obo hai rasta rokho andolon, mo hai rel sorok no chwng kasui andolon khailaini obo to chwng kwbangma din romwi chwng tongnani ba o jaga lama kasui tongnani obo buya, karon chini ojomarok, chini party ni ojomarok borok 24 ghonta obo age koyek mas ni bisingo no declare rijak chwng mo hai kheno chini o Tipraland ni andolon no chwng mo hai khe chwng kwbangma teibo choba rogo nongkhorwi samung khai thangnani bagwi chwng kha thonlaijak, tamoni bagwi hwnkha khe chwng o lama kasuma singbai to chini Tipraland mannani akok ya. Chwng jesa khe phano adai khainai, chwng sakni thwi khiklai phano adai khainai. Mo sai thangkha kisu yakho chwng teibo kwbangma jagao no chwng yapri balok laiwi chini langmano rw laiwi chwng khainani hinwi chwng kha thonlaijak ta. IPFT long live! Long live, long live! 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 Chakhai chanai long live! Long live, long live! Godok chanai long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT! Miya, omo si sari phal si phailai jamani sakung, ai hopong, ai jajak kha. Khorang khurung kosoi bebe ang lumja. Lumjak kusui si chini Tripura hano hajakmani rutuk phaiwi tabo oro rasta rok ni kasa bai. Tangnai tang chini bohok mai sikru je miya tu kosoi si mai bo kosoi kha. Khorang rok kesi bai. Obole Tripura no hamjakmani wngya khe ba Tipraland no hamjakmani. Chwng oro achai phaimani jaga. Chini omo Tripura ha chini ha chini kungthai barani jaga. Ala hamjak sogwino bwkha rogwi ta khorang so yang nungjak si nungjak si tini ta oro hai sai. Ang tei sa bo rwngjaya, aswkno ani bwkha. Jotono ang khulumbai ya. Tipraland tak. Tipraland daiti mathang, abo chini dopha ayuk lok. Oro nukha chwng maitwk muitwk wngya khe ba twi botol kwbangma nukha, abo le tamoni bagwi oro rungjagwi tongnani nang? Chwng ma tobo jago nungnani chanani bagwi ma tobo jago. Obo norok obo hai khe tini oro tekto manwi chai tongmani sakung kra pao, hor kuchuk pao, thampui o khobor khe twi ma tongmani. Obo le sabo no, Ani sak sak no ani bwkha no bachai bai. Bo Somoti Tripureshwari ama ha no chwngno dagegwi bo jotto bai. Haini bagwi o Tipraland le nwng ma da mano bahai uansuk nwng le? Chini bwskango agoknai kwbangma tongo, manai hin chini bwkhao asao. Chwng achai phai borok chwng thwi kwlaima, omo thwi kwlaima borok chini Tripura hano roya khe chwng chuba bachanai, bachanai, chwng bwrwi rok khe nari songpati bachanai, thwi ronai, Telumara chwng borok chwng, chwng Telumara ni bwrwi thwi ronai. Chwng manani hinbo asa khaigo, chini manthai kortoi bo tongo. Thik de thik de, joto si sabari. Haini bagwi Tripura o to tabuk kwbangma borok kuthum kuthum tongwi thangmani. Sara bwrwi sisa bwrwi borok rok oro bugra tonglangmani. O hano tabuk le nwng oroni bwsang bisi se nwng tabuk nini hano mana bagwi nwng se Tripura ma thangkhe abo tamo wngwi nwng tamo? Aige ama baba sini nwng hakhe chirigwi sai bagya khlaiwi phaikha hwnkhe chwng omo twi tak chiri tongya hwnkhe chwngbo tak sisa drongha chiriyani nangkha. Chirigwi manai kho chwng. Ma sanai. Ikona sikdi sal panai, nokhaya phang chaksai phaikha. Ikona. Norok nugwi mankha na tini chini Yarwng TV channel ni bisingtwi mangpili kwchwng nuknai. Jora kaisa o chwng kubuni thwng kwrwng rokni motha rogo chiri khoklai tongmani. Thaipung rwgwi ma chamani, gonga rwgwi nwng songwi ma chamani. A tomung tabuk nwng tongkho. Tamo wngnai nini bagwi? O hasteo tong kwchang auli kotoro tongnai rok milik sadro mwkhana borok. Phiya o Tiprasa rok manthai sana thang tini o ok bukcha soiliyani bagwi. Borok tini tamo sanlaikha, tamo no naikha, tamo mankha? Chwng tini oro nugwi mankha, bolong kuthukma o obo hatai kotorni hatai o borok tonglaijak. Thaipung ganthia, laiphang, obo bai khe borokni bohok pungwi tongnai da? Tekto mansugwi tongkhano ok bukcha wngwi nugwi mankha chwng oro borok tamo swnamlai tongkha. Chini mangpili dangnaini bisingtwi norok mangpili kwchwng nukkhana. Khorok bwswk chana bagwi borok obo swnamwi tongkha chwng siya. Chwng saimanya. Wng bororokni bagwi le sabo sasinai. O hani Tiprasarokni kothoma wngwi tongsinai, abono sabo sanai. Norok nugwi mankha na chini mangpili kwchwngo. Thaipung ganthia kwthwng rwgwi le sal bwswk chai mannai, hor bwswk chawi mannai. Takhuk ra nwng no tini thaipung ganthia rakhugwi tongmani ba. Khorok bwswk chanani bagwi o thaipung ganthia nwng ta rakhugwi tongo. Oro chini group o sim tongo 450 jona. O 450 jona ni chwng tabuk aijong khai tongo, tai phai tongo, selaimai naharwi tongo, bol khai tongo, twi rok bo thumlai tongo, haba khulai tongo. Hingke tai muya phaina thanglai tongo. Chwng tabuk chenglai drop thaiching no kasulai tongkha ba. Erel no usli rohorkha. Tamoni bagwi obola hai khe norok rugwi chanani bagwi songwi chanani nang? Tabuk chwng Tipraland sana nangkha. Chini dopha komoi thangkha ba. Komorwi phaiwi thangkha tabuk aboni bagwi chwng tabuk ha wngya di sino alka raijyo. Tabuk chwng salai tongkha chini kok. Chwng khwnai mankha 444, 44 bugrarok o haste mwrwk langmani yagulo. Bongni mangsi hwnwi khwnama ba tabuk khe ba tangwi ba nwng ba o hano sanani nangkha. Bharat jokhon sadin wngmani 47 salni pore 49 o chini rani je merger khaikha, hwnkhe merger ni pore je twrwk twrwk khe phatar hani borok khammani bagwi, in je hani bubagrani bongsorok tabuk songkao kom phaikha. Kom phaikhe bongni manthai sokthai je Bharat borsho gonotontro twi je manthai odhikar tongmani, aboni haite kephelwi phairwkha. Hwnkhe tabuk, haini bagwi tabuk wng je chini dabirok sana wng tongkha Tipraland. Hwnkhe tabuk chini ADC chwng mankha hwnkhe chini songkha majority bango. Hwnkhe chini manthai sokthai bo chwng taisa ki bisi kwbang khe machonai, chini habo chwng tei rokha khaimanai hinwi chwng tabuk sanai tongkha. Chwng miyani simi machaya manwi wnglai tonglai jago. Ibai ohani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Haino hai chwng tini o nwichinwi salmari o tini oro IPFT 44 lahar kasumung wngya khe ba biji train malkhung kasumung tini chengjak kha. Dam mwswkni bagwi borok chengkha, abo chwng sichukya, sai mansukya. Haini bagwi oro twi dul tongnai wngya khe ba bongni mothao borok mungsa swkle barja beri rijak, wngya khe bogwi rijak tongo. Haini bagwi chwng tini khoroksa nukphaikha. Agini simino mokni mothao chwng bono sinijak. Joto borokno Tripura hasteni lukurok sini tongo. Atisani twiphang hwnwi sinijak chini. Bo bosno chwng mankha bwskango. Hari bini twi chwng kok cher laiyano, saima laiyano. Norok chini mangpili kwchwngno nai tongo. Nono chwng phuna bagwi chai tongo. Swkangno chwng Yarwng TV channel ni hambai. Yarwng TV channel belai khe hambai je chini movement o phai chwngno chubachu bagwi tei chini kokno tinani bagwi ang koio je teibo kaham khe jate chini o Tipraland ni movement no bwskango phuarwi kalang mankha hwnkhe nokni bisingtwi chwng teibo hambai ma rw. Dam bwswkni bagwi norok obo lama kasumung wngya khe ba obo o nongni kha dumani phunukmung abole dam bwswkni bagwi? Chini o je lahar kasumung panda chwng 24 ghonta tini phung 6ta ni theke khwna phung 6ta jora wngnai. Tei sudu lahar kasumung ya, o jaga je chwng tabuk malkhung kolok kasumung lama abo bo jaga bo chwng phai kasulai thanglai. Tabuk sak jora nongni saimanma jora tei norok le naikolwi twi dului tongma ba borok khorok bwswk oro kuthum khna wngya khe ba sai bwswk kuthum khna. Lahar kasumung bai o je malkhung train lama kasu thani. Total approximately chini idea mote 25,000 abo hai rok chini oro borok kuthum laikha. Kuthum laikha. Ka jaga tei baki phainani hini somoi bono khnamani abo ba tabuk jora bwswk jora phaikha abo tei baki count khaijak. Tamoni bagwi le norok obo road strike wngya khe ba lam kasumung le chengnani nangkha? Chwng tabuk thangna, tabuk sana thangkha hwnkhe kusung kusung romwi chini o Tripura ha-o, o Tripura hani bosongwi tongwi bo. Chwng tabuk je census report no nasina thangkha hwnkhe chini population kwrwi kha. Phainai bwskango je chini population tongglak, aboni bagwino chini o je ADC area no upgrade khaiwi Tipraland swnamnani bagwi chini o je lahar kasumung panda. O borok kisawi thangmani, abole nwng Tipraland mankha hwnkhe a borok khe le taisa kiphilwi da phaiphinai, bo khe bangphinai diba, nwng le tamo uansuk? Tabuk sana thangkha hwnkhe a borok je 31% je 2011 ni census report o abo wngmani karon hwnkha hwnkhe je phatar hasteni borok chini Tripura ha-o phaiwi je bongni khorok bangma bai chini borok kisa kuk nukjak thangkha, percentage o chwng kom wngwi. Bongni borokno chwng bad rwkha hwnkhe chini ADC area o approximately tabuk phano chwng 17%, 70% chwng tongkho chini Tripura ADC area o. Hwnkhe chwng uansugo je at least chini je o 70% no chwng reserve khaina rwk mano Tipraland mankha hwnkhe. Wngya khe chwng mo 70% chwng komiwi kwmawi chwng 0% phano kwchak glak, abo hai chwng kha kha. Ang nono tini khnai teibo sina muchung sinai. Nwng ADC area wngya khe bo ADC hao hwnwi tongmani. Oro to kungthai kolok, kungthai bara kwbangma bosongni borok rok tongo. Tini to chwng nukkhoro chirikhok laimani, Tipraland o to Tiprasa simung se tongnai hwnwi samani. O ADC area o to kubun bosongni borok rok bo tongo. Borok khe ba tangwi Tipraland sanmani khe chajakya. Borok bo o jaga to tisawi thangnai bwlasa nwng bai baksano. Bo khe tangwi sanya wng. Tamo sanai abono twi khe? Ang chini je Yarwng channel nai tongnai rokno ang sana muchungo. Tamo Tiprasa wngnai, tamo wanjwi wngnai. Chwng jotono kha khaio je mo Tipraland mankhai chini bagwino profit wngnai, tamo hinkhai o jaga tabuk je chwng chakiri bakiri khetre, sikha khetre chwng joto jagano pisokjak. Phiyaba o Tipraland man thangkha khe chini yaphao jotono phainai. O jaga sudu Tiprasarokni bagwi simi hwnwi ya, Tipraland o je tongnai jotoni bagwino sujog subida manai. Abo sawino mane ang chini o Tipraland no jotono chubana bagwi ang chini jonosadharon koi. Lam kasumung ya khe ba lahar kasumung bai le Tipraland ni abo mannani bagwi le tamo wngwi le lama le kasunani nangkha. Lama kasungma bai khe norok abo mannai? Lahar kasumung bai je malkhung kolok kasumung a jaga obo kaisa Tipraland ni mannani digini kaisa lama. Obo kaisa tamni sanai. Tabuk chwng sana thangkha khe jekunu movement khaiyasak ba jekunu chwng samung khaiyasak chwng success wngya. Tabuk kokni kok example sana thangkha khe chini je sikha khetre o chwng poriya hwnkhe aswk tongkha hwnkhe chwng pass wngglak. Abo haino chini movement lagatar chalok tongna nangnai, o movement baino chini Tipraland bwskango phiyokjagwi phainai. Hwnkhe tabuk phano thwng kwrwng kwbangma motharok tongo. Borok bo to Tipra no, borok bo to Debbarma no, borok bo to borok bosong hwnjagwi tongo. Borok khela tabuk phano se nwngno Tipraland no kebeng lai tong kho, nwng borok no tamo kok kwcharnai? Tabuk ang chini je sikhito bekti, tamo TCS holder, tamo TPS holder, tamo PhD holder, ang borokno jotono koina muchungo future o je nwng future hinwi uansugwi nwng je education ba je qualification orjon khaikha, abo chwng judi Tipraland maya hwnkhe chwng bifol wngwi thanai, bahai khe hinwi hwnkhe chwng je tabuk je porina thangkha hwnkhe je quota ba chakri khaina thangkha khe je quota reserve khaijak tongmani, a quota population no nai no quota reserve khaijago. Phiya ba judi no chwng tini o Tipraland maya hwnkhe chini quota salsa zero wngwi thanai. Hwnkhe nwng aphuru nini bwsano porinani dik diya thangwi bo, job khainani dik diya thangwi bo, ba kormo songsthan dik diya thangwi bo chwng a jaga sujog subida manglak. Abo simiya chini bongso twrwk twrwk komorwi thanai chwng. Aboni bagwi ang koina muchungo norok je nongni qualification, norok je PhD holder khai tongmarok, je BSc complete khai tongmani, nongni qualification no norok quality o convert khainani bagwi ang norok koio. Ang kha khaio je norok ani sai debo uansukgwno ba datino phaino hwno. Aswk kok kolokma sama bagwi norok chwng Yarwng TV channel ni paithak kaham rwna. Hambai Yarwng. Hwnkhe ang last paithago chini Tipraland ni wngwi tai bisa Yarwng TV channel no hambai. Haino hai chwng oro bwrwi chi bwrwi lam tini kasu thani o oro o hasteni brindiyarok tabuk oro tonglaijak. Tamo khaino borok siya, tamo wngnai abo siya. Tini IPFT ni lam kasumungo tini chwng oro nugwi mankha. Haini bagwi norok ani ukulugwi nugwi tong khna kwbangma brindiyarok bongni yago latha wngya khe ba bongni bullet proof manwi rok wngya khe phubjak kwbangma borok tongo oro. Tini oro sai sai borok borokno kasu thani o kebeng thani o. Tini oro police wngya khe ba o brindiyarok suma sok painani nangkha. Borok khaile tamo wngnai, tamo khainai, chwng abo sinai. Jora tongphuru borokno tamo khainai. Omo hai khe kasui tongphaimani, lama kasumani, obo ki kaham wngnai da hamya wngnai? Abo ki lukuni bagwi kaham da? Chwng abo silainai. Haini bagwi tini oro bender nukkhna oro kwbangma tini oro bongni thani o latha wngya khe ba dal bidal manwi rok bongni hatiyar hwnmani aborok twijak, borok chwng tabuk nugwi mano. Norok tongni chwng norok thani teibo chwng mampli kuchuk phunuknai, kwchwng phunuknai. Haini bagwi tini o brindiyarokni okrarok tini oro chwngno baksa pal khe borok tini lama achuklai tongo, norok nugwi mankha na aborokno, borok tini o jaga nai tongo. Haini bagwi norok chai nai tongdi chini Yarwng TV channel. achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising. Norok chini Yarwng TV channel ni bisingtwi mangpili kwchwngno nugwi tongkhna norok. Chwng nugwi mankha, oro tini Tripura hasteo tongtwtwi se kwtal Tripura swnam sinai. Wngya khe ba Tipraland hwnwi swnam sinai hwnwi samlaimani. Chwng nugwi mankha, oro kwbangma borok rok tini omo Tiprasa bosong simi si. Siya, sai mansukya tamni bagwi ba o Tiprasa rok khe ba Tripura ha kwtal swnamnai hwnwi ba uansugwi tini oro bolong kuthukma o hatai kotor saka Bormura hwnjago chwng wanjwi kok bai. Hopung chayai nini thwi twi simik nwnglainai. Thampui yong kha bai tekto rwjagwi tini oro kuthumlai tonglaimani. Sak kharak kharak, bukung bara bara, sak mang gothokya. Auli tongnai rok khe tai kisa milik sadrom wngbai khena. Oborok khe hachwk besar tongwi kwsukjak hai no Tiprasa rok. Bongni kothoma sabo sanai. Kusung kusung oro borok tongwi achai thangmani yagulo Tripura ha hwnwi sanani nangya, tabuk kwtal Tipraland hwnwi salainani nangkha. Tamoni bagwi a kok sabo uansuknai, bini kok sabono sanai, bini o kothoma rokno sabo uansuknai. Hani bagwi nukkhana chwng oro hor hopung oro tini thuyaui tongwi thampui yong kha bai tekto rwjagwi. Wngya khe o hasteo tongwi tongnai rok baksa borok khe ba tabuk phano se nok bisingo good night sogwi horno no tai good night hwnwi Ingraji kok bai thulai tongjak kha. Borok khe tabuk hor kuchukma mwktwi rimanya, mwktwi thanglaijak. Mungsa kwrwi, thampui karijaknai mungsa bithi kwrwi. Thaipung rwgwi cha khna, beram bwtwi songma cha khna, muya rwgwi ma cha khna. O tekto bohok bukcha tongmani sabo sinai, sabo sanai. Haini bagwino tekto do soiliya wngkha, haini bagwi da borok bo tabuk o tekto no phadi chwngbo paklai sino, chwngbo sanlai sino hwnwi da Tipraland swnamna hwnwi borok bo sanlaikha. Nukkhana norok oro thaptai hwnkhe bono gulano se tani thaptai khaijio. Norok naisik naidi o mangpili nukkhana. Borok obono se tabuk thaptai saonai tongo. Abo saboni kwpal wngkha. A kokno sabono sanai, sabo uansuknai. Norok naitongdi chini thani bo mangpili kwchwng. Norokno chwng teibo phunuknai. Buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Yang kardi. Hano yakaya. Yakaya, yakaya. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. ADC no Tripura Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Chini ADC no Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Chini dophano phiyokna bagwi chini thwino rwlainai. Rwlainai, rwlainai. Chini dophano phiyokna bagwi chini thwino rwlainai. Rwlainai, rwlainai. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. TTADC ni twima twisa yakaya. Yakaya, yakaya. TTADC ni haphung hatha yakaya. Yakaya, yakaya. TTADC ni balu kolsa yakaya. Yakaya, yakaya. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. Chini hano roya hwnkhe hai khe chuba cholenai. Cholenai, cholenai. Chini hano roya hwnkhe hai khe chuba cholenai. Cholenai, cholenai. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. TTADC ni twima twisa yakaya. Yakaya, yakaya. TTADC ni balu kolsa yakaya. Yakaya, yakaya. Chini dophano phiyokna bagwi chini thwino rwlainai. Rwlainai, rwlainai. Chini dophano phiyokna bagwi sikla thwino rwlainai. Rwlainai, rwlainai. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. IPFT long live. Long live, long live. Odisha long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Odisha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. O ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano yakaya. Yakaya, yakaya. Youth IPFT long live. Suthani o tini oro sikla phan gwnang. Borokni chirikhokma khnakha, bongni siklani thwino kosok rwnai. Borok o hasteni ADC hapang twima twisa kaisani phano yakarya. Obono narwknaino, obono Tipraland swnamnaino hwnwi tini chwng oro khnakha chirikhoklaimani. Tamoni bagwi kwtal Tipraland sanmani nangkha, Tripura haste tongtwtwi. Nasik naimale kubuino oro bukung bara Tiprasa hwnjaknairokno ma se chwng nukphaisio. Bolong kuthukma hatai kotor Bormura hwnjaknai bolongo tini oro borok dam bwswk tonglaisinai. Chwng abono silaiyano, saimanlaiyano, chaitokyano. Norok chini mangpili kwchwngno nai. Takhukni mung le tamo wngkha? Holindra Jamatia. Nwng bo kamini phai? Ang Mandwi kamini. Tamoni bagwi sokphaikha oro? Ang ani dopharokno khariyokma bai chini indigenous people oro jaga chini age 184 jona raja bongsoni tongmani tini chwng kwmai thangmani nukha. Hani bagwi ani ADC ha area no ang Tipraland swnamnai hwnwi ani dophano twiwi tini ang o jagao tongphaikha. O lama sannani thangtini wngya khe ba Tripura haste no swnamnai, ADC no Tripura haste swnamnai hwnwi nai chirikhokolaima ba lama kasukni ba tangwi kebeng khaikha. Omo chini Songbidan ni je motabe chwng Songbidan no 2 and 3 article number o nukha. Boni dara tei chwng tini jaga jaga o rajyo kwtal mamani bo chwng nukha. Hani bangwi chwngbo Songbidan no gwnang ba chini ADC area no chwng separate khaiwi kwtal rajyo swnamnai hwnwi chwng oro kuthum laikha tei salaikha. Tripura hasteo to Tiprasarokni bisingo kubunni motharok hwnkhe bono oborok khe themrang bodol, IPFT rok khe bono gothokya, ha sanlai tongmani hwnwi kebenglai si tongo. Aborokno le nwng khe tamo sanai? Omo kebo kebengya, chini no Songbidan ni rule no kebo kebengya, IPFT bo kebengya, ba onyaino party bo kebengya, chwng chini mathaino chwng samani bero kebo chwngno kebengna nai kwrwi. A chwng hwnmani hwnkhe hai se, chini oro potro potrika hwnmani arogo chwng nukha. CPIM rok wngya khe ba JMP rok hwnmani o rajnitik bodol hwnma rok khe bono kebenglai tongo, obo gothokya hwnwi salai tongo. Awai nukhok rogo borok abo chirikhoklai tongkha, abo le nwng tamo sahanai borokno le? Borok to birodhi party to borok to sadai. Haiphano chini mathai le chini odhikar tongo. Chini Songbidan no odhikar tongo. Hani bangwi ni chwng sakha ta. Tipraland manna le tai bwswk rok jora nangno kho, hai khe chirikhoklainani bagwi? Bo to chwng ang khakao ani wansokmung bai ang khakao. Ba ta 2017 o hwnkhe ang success wngnai hwnwi ang wansokgo. Atisa long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! O ha chini ha! Chini ha!